Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Mari ras kita ersikap bengket ku bas kebaktin pekan doata wari si peempatken. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi inganta nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngalemi dosa-dosanta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegehta, i bas ertoto ras si alem-alemen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Isuruhna kami mindo man bandu bagenda, alemilah salah senina-seninandu, asum ibahanna si la mehuli man bandu. Erdandanken si e mindo kami, gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu, tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Mari ras sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 497. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, enggo sikap kami anak-anakNdu guna ndengkehken kerna kataNdu. Bere dage pemeteh dingen kepentaren man kemahenNdu bage pe man perpulungenNdu, gelah ngasup kami ngantusi dingen ndalanken kai si isuraken dingen ipedahkenNdu man kami. Terpuji Kam, Tuhan, sebab Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita ngoge Markus bindu 11 ayat 25 seh ku bas ayat 26. Bage pe adi tedis kam ertoto, Alemilah kerina kalak si ersalah man bandu, gelah Bapandu si ni Surga pe ialemina dosa-dosandu. Adi la ialemindu salah kalak si deban, Bapandu si i Surga pe labo ngalemi dosa-dosandu. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas berngi si sendah, iajari kita maka labo beluh ertoto ngenca. Tapi pe iajari kita gelahna nggit ngalemi. Engkai makana metahat kal rusur ngalemi? Sebab nina enggo tertulan suina pusuhna erkiteken belas-belas, erkiteken perbahanen, ntah pe lagu langkah. Banci jadi ka pe mesera kal iakap ngalemi, sebabna enggo banna mehuli, tapi ibalas alu si la mehuli. Janah engkai ka makana metahat kal iakap guna ngalemi, sebabna la kap ndai lit iban jahat, engkai maka banna kejahaten man banta, banci e turah i bas pusuhta. Janah engkai ka makana la teralemi kita, sebabna si ibahanna e enggo melampaui batas. La kin ndai arusna e ilakokenna, sebab lit i je fitnah mungkin, ntah pe ibelasken kata-kata si labo ibelasken, tapi ipalitken ia mbelaskenca. E maka erbage-bage nge dalanna kalak la nggit ngalemi. Engkai maka deba seh ngayak mate pe? Sebab engkai tuhu-tuhu kal enggo ceda pusuhna. Kesalahen si ilakoken kalak ndai man bana erbahanca ia pe lanai itemani kalak. Banci pe si idah erkiteken belas-belasna ndai, ibahanna kemalun keluargana, la sekalak ia ngenca, tapi pe rikut ras keluargana. Bage me erbage-bage pengalamen seh makana mesera kal iakap guna ngalemi. Adi sinen kuga Dibata engkelengi kita. Situhuna labo kita atan sekalak pe guna datken pengalemi dosa i bas Ia nari. Sebab ceda kal nge rusur siban pusuh Dibata. Labo kita setia, la kabo kita ngasup ngataken bujur, lalap i bas kai si enggo ibahanna. Dingen pe i bas mindo man Dibata pe pernah ka nge sinanami sungsung, sung tek, sung lang. Janah dikune la seh sura-suranta iban Dibata, Dibata e pe enggo ka salah siban. Tapi Dibata la pernah nalahken kita, tapi tetap Ia setia ngalemi salah lepakta. Bage me arah ogenta enda ituriken kerna batang ara si isumpahi janah kerah. Bage me kalak si persadanna ras Dibata, adi la nteguh, la banci lang desken batang ara si enggo kerah seh ku uratna. E maka arah ogenta enda iajuk kita, iajari kita, gelah ula mindo ngenca kita man Tuhan, gelah ialemina salah lepakta. Eda kam la pe si pindo tetap nge ialemina, sebab ia melias dingen perkuah. Tapi i bas lias atena e pe tetap ituntutna, ipindona man banta, gelah kita pe ngusih kai si enggo ibahanna. La ibeligai Tuhan kasa kai buena salah lepak si niban kita. La Ia ertaktak nandangi kesalahen si nilakoken kita. Perban biakna kin biak ngalemi. E maka tupung kita pe ertoto mindo man Tuhan, gelahna Tuhan Dibatanta si i Surga ialemina dosa-dosanta. Kita pe iajuk, gelah kita pe nggit ngalemi salah kalak si deban. Ngaku kita maka pernah nge sinanami mesera kal ngalemi. Sebab engkai si inget kai si enggo ibanna. E maka maun-maun dah kam reh ka nina, mejile kang kita maun-maun lupa ingatan. Makana tupung kalak erban kejahaten man banta lanai si inget, e maka la lit dendam, la lit merawa, la lit kecewa, la lit putus asa. Jadi, maun-maun ukuri ka senembas, ntah bage me orang tuata si enggo metua maun-maun ia enggo pelupa. Lit ka maun-maun sada sisi positifna ras lit ka negatifna. Positifna, kerina salah lepak anakna lanai inget-ingetna, ntah kelana ras permenna. Tapi i bas sisi si deban, banci ka latih siakap sebab adenga pe ia man, lanai ka aku denga man, naka. Banci ka mpeturah perubaten. Jadi i bas minggu pekan doa enda, khususna bas wari enda, ibabai kita gelahna min kita nggit ngalemi salah kalak si deban. Sebab tupung kita ngalemi, i je sidalanken pedah Tuhan. Tupung kita ngalemi, situhuna kita nge si sehat, kita nge si mejuah-juah, dame sejahtera Tuhan jadi sikerajangenta. Nendu dage adi la kita ngalemi dah kam merawa ateta rusur. Ngilas siakap, ngutkut bas pusuhta, erbage-bage nembeh ate. Seh pe deba dah kam turah penakitna, sa lanai ia banci tunduh, lanai banci ia man. E maka si iajarken Tuhan enda ngajari kita gelah mejuah-juah. Ngajari kita gelah tenang. Ngajari kita gelah banci pe perukurenta erpalasken pedah Dibata. Sebab Bapanta si i Surga pe ringan i Surga, la lit i je dosa, la lit i je kesalahen. Kesalahenta pe la itaktakina. Kita nggeluh i bas lingkungen dosa, wari-warita pe nggeluh i bas dosa. Seh maka banci ikataken 24 jam sada wari e pe banci kita ngelakoken dosa. Tapi bage me pedah si isehken Tuhan man banta. Kalak si ngkelengi bana, nggit ia ngalemi salah kalak si deban. Sebab keleng atena bana, la ia nggit ncedai perukurenna ngukuri kalak si la ngukuri ia. La nggit ia melketi babahna nandangi kalak si melasken cakap melket guna ncakapken ia. La imelketina pusuh peratenna, la ipelepasna si melket meluat e i bas pusuhna, erbahanca sedak pusuhna. Jadi, iajari kita kerina gelah tupung kita ertoto man Tuhan, pindolah gelah ngasup kita ngalemi. Sebab melala nge sebab musababna maka mesera kal siakap ngalemisa. Tapi Tuhan Dibatanta ngajari kita, bagi Jusup la erbalas nandangi kejahaten senina-seninana. Tetap iidahna perbahanen Dibata mabai ia jadi kalak sukses ras kalak mbelin. I jenda me ulih gegeh pertoton kalak si benar. Mari, senina ras turang si ikelengi Tuhan, bicara metahat gia bagem sipala-palai erpalasken Kata Dibata. Sebab labo kap lit si metahat i bas Tuhan, tupung katana tersurat, tersuan bas pusuh peratenta. Maka ula kari beluh kita erbelas, notok ertoto, mindo gelah ialemi Tuhan dosanta, tapi tading belas-belas ngenca, tapi labo terlakoken kita guna ngalemi salah kalak. Tetaplah kita berjuang, gelah banci kita mejuah-juah, erkiteken kuasa Dibata terjadi i bas kalak si ngikutken peratenNa. Peraten Tuhan jadi i bas kalak si erkiniteken dingen nggeluh sue ras padan ras pedah Dibata. Tuhan si ngajari kita guna ngalemi i bas pertotonta. Belaskenlah gelar kalak si erbanca ceda pusuhta, gelah ngasup kita ngalemi ia, bage pe ia tentu, lit ka nge atena nembeh man banta, ia pe ngasup ka guna ngalemi kita. Alu bage, kinirajan Tuhan jadi ku tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo iajarindu kami kai si arus ilakoken kami. Sebab mekatep i bas persadan kami i tengah keluarga, i tengah-tengah gereja, bage pe i bas ingan pendahin kami ras lingkungen ingan kami tading, banci pe mpeturah nembeh ate kami, seh makana metahat kal iakap kami guna ngalemi. Ajari kami, Tuhan, sue ras pedahNdu, sebab tupung kami ertedeh ate guna ialemindu, kami pe ipindondu, gelah leben dalanken pedahNdu guna ngalemi. Ajari dingen sampati kal kami, o Tuhan. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa, mari siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Mari ras-ras kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Mari ras kita sada i bas pertoton, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, sebab iajarindu kami arah katandu gelah ngasup ngalemi. Bahan dage pengalemi dosa si ialoken kami idur Kam nari, jadi palas geluh kami guna ngalemi kalak si deban. Itotoken kami kerina serayan ras perpulungenndu, gelah tetap megegeh i bas nehken pertotonna man Tuhan dingen ngasup pe si alem-alemen salah. Bage pe kerina serayanndu ras perpulungen, dikune lit kinahun enda hubungen si la payo, seh mpeturah kitik ukur, banci pe kami nggeluh i bas perdamen, sebab Tuhan kap si ngaturken geluh kami. O Tuhan, ertoto kami, sampati dingen ajari kal kami, gelahna ngasup kami ngikutken pedahndu. Bage pe bapa ras nande i tengah-tengah jabu, rikut pe orang tua ku anak, anak ku orang tua. Dikune lit si erbanca sigel ukur kami, seh maka hubungen la harmonis, banci ipekena-kena kami erpalasken katandu. Maka tupung kami ertoto mindo man bandu, pemindon kami pe man bandu, gelah ipengasup kami guna ngalemi. Ise gia, ntah gua gia kejadinna, seh makana metahat iakap kami guna ngalemi, sampati kami, Tuhan, guna ndalanken pedahndu. Gelah alu bage, Tuhan, mejuah-juah jadi sikerajangen kami, dame sejahterandu tetap ringan i bas pusuh peraten kami, erkiteken katandu tersuan i bas pusuh ras perukuren kami. Terpuji Kam, Tuhan, arah kerina kegeluhen kami. Mindo kami perkuah atendu, i bas gelar Jesus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Salam mejuah-juah man banta kerina si masu-masu kita.